Hello, yietc zuangx mbuo lomh nzoih sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo aengx zorqv deix ziangh hoc daaih mangc taux naaiv Yaagorpc Buonv Sou, lengc jeiv mangc da'feix zaang, yiem 13 yiemc mingh taux 15 yiemc oc. Mbuo jiez gorn yiem naaiv 13 yiemc mingh oc. Gorngv naaiv deix waac nyei mienh, muangx yie maah! Meih mbuo gorngv ih hnoi fai njang hnoi yie mbuo oix mingh naaiv norm zingh fai wuov norm zingh, yiem wuov zoux yietc hnyangx nyei saeng-eix duqv leiz. Mv baac meih mbuo liemh maiv hiuv duqv njang hnoi meih mbuo nyei maengc oix hnangv haaix nor. Meih mbuo se hnangv diqv dienv mouc nor, cuotv dangh hnangv aengx mitc mi'aqv. Meih mbuo horpc zuqc gorngv, Se gorngv Ziouv nyei za'eix, yie mbuo oix ziangh jienv zoux naaiv nyungc fai zoux wuov nyungc. Deix Ging-Sou se yietc nyungc jienv jiex se tengx mbuo hiuv taux mbuo nyei maengc. Ging-Sou oix bun mbuo zieqv duqv mbuo nyei maengc gengh ndongc haaix nyei nangv, ndongc haaix nyei cueix. Liuz mbuo yiem naaiv seix zaangc naaiv, mbuo zuqc bangc haaix dauh? Yiem naaiv seix zaangc naaiv mbuo zuqc lorz haaix dauh nyei za'eix daaih bun mbuo nyei maengc ninh, bun ninh zoux Ziouv? Deix Ging-Sou nyei mouz deic se oix bun mbuo hiuv duqv norm dorngx. Naaiv Yaagorpc m'dauh fin-saeng se fiev daaih kuinx donv taux mbuo sienx Yesu nyei mienh. Mv baac mbuo ganh yaac maiv hiuv duqv gorngv mbuo nyei maengc naaiv hnangv nor. Mbuo nyei maengc naaiv se cueix haic. Liuz mbuo oix zuqc maaih dauh Ziouv zoux Ziouv. Mbuo nyei maengc duqv dauh mienh zoux Ziouv nor, mbuo nyei maengc ziouc gauh wuonv jiex. Ziouv se Tin-Hungh, dongh mbuo sienx dauh. Mv baac maaih mienh camv nyei sienx Tin-Hungh se sienx daaih yaac zorqv Tin-Hungh daaih an Tin-Hungh nyei, mbuo nyei maengc yaac mv mingh guaax paanx taux Tin-Hungh, yaac mv bun Tin-Hungh daaih maaih buonc yiem mbuo nyei maengc, lengc jeiv ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo nyei seix zeiv nyei maengc se nor. Mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo sienx Tin-Hungh mienh se za'gengh oix zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv. Zoux haaix nyungc yaac zuqc bun Tin-Hungh maaih buonc caux jienv. Mbuo bun Tin-Hungh maaih buonc caux jienv nor, mbuo nyei maengc yaac gauh zaqc aqv, yaac gauh nzueic aqv, yaac maaih Tin-Hungh zanc-zanc zorc jienv yiem, yaac mbuo mv buangh zuqc ciouv hienv nyei sic. Se gorngv mv maaih Tin-Hungh zoux Ziouv nor, mbuo nyei maengc naaic sueih mbuo ganh dorh nor daaih dorh duqv gamh nziev haic. Hnangv mbuo dorh yietc, ndau wuov yietc lauz jiex jaux yiem yietc norm jiex lauz nzuonx biauv, mbuo biauv mbuo nyei dorngx nor, yietc jiex jaux yietc lauz naaic camv norm nyei, mv zeiz zoqc. Aengx nyeic zong daaih naaiv norm jiex jaux yaac cueix nyei, mv zeiz ndau wuov jiem, maiv hnangv ndau wuov guaa fai hnangv haaix nyungc biouv. Jiex jaux naaiv se deix dienv kuv buang jienv ga'nyiec hnangv faauv nyei. Mbuo mangc nor buatc ngaengc nyei, mv baac gengh nqaux zuqc ninh huv aqv, gu'nyuoz cuotv nzengc aqv, mv benx aqv, gengh mv benx aqv, waaic mi'aqv, guangc mi'aqv, jiex seix mi'aqv, norm jiex dorn, norm jiex jaux naaic mv benx nyei aqv. Liuz nor mbuo dorh nzuonx naaic mbuo oix zuqc maaih norm dorngx dapv jienv wuonv nyei. Hnangv nor ih hnoi mbuo se buatc Janx duiv jaux jiex naaiv jiex wuov zuqc zoux jauv-zorngh daaih, nduov zeih mau zeih gapv daaih an jienv longx nyei. Mbuo dongz zuqc deix mv baac ninh mv nqaapv zuqc jaax yaac mv huv. Ninh wuov ninh gunv zuqc ninh nyei deix zeih mau yaac mv zoux zuqc ninh tong se hnangv nor. Mv gunv ndongc naaic mv baac maaih qangx baav yaac haih zoux zuqc huv nyei maaih nyei. Mv baac se daaih wuonv ndongc mbuo haih zoux zuqc dongh naaic. Mbuo nyei maengc se hnangv naaic nor cueix haic nor, mbuo nyei maengc ziouc oix zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv, Tin-Hungh beu goux. Yaagorpc se kuinx taux mbuo, mbuo yiem seix zaangc zuqc zoux zuqc nyanc zuqc hopv. Mv baac cin-maanc cin duqv bun mbuo nyanc nyei jauv, hopv nyei jauv, fai dorng jaa nyei jauv, longc auv longc nqox, zoux doic nyei jauv, bun mbuo guangc jienv Tin-Hungh, bun mbuo ganh sueih binc mbuo ganh zoux. Aengx naaiv yietc norm dorngx dauh fin-saeng se gorngv maaih mienh hnangv nor gorngv, ih hnyangx fai ih hnoi fai njang hnoi yie mbuo suiv mingh naaiv mingh wuov, yiem wuov ndongc haaix lauh zoux buonv-zeic, zoux cuotv buonv-zeic zuqc zornc zinh zornc nyaanh hnangv naaiv hnangv wuov. Ninh gorngv heuc mbuo mv duqv nor gorngv, ndau wuov mbuo liemh hiuv duqv mbuo maengc, meih mv gaengh mingh funx ziangx ndongc naaic hnangv nor. Nziex mbuo zungv maiv maengc ziangh taux naaic fai? Gorngv meih mbuo ganh hnangv maiv bun Tin-Hungh maaih buonc. Ga'ndiev ninh cingx gorngv meih mbuo horpc zuqc nor gorngv, zeiz nor gorngv mbuo maengc naaic cueix haic hnangv diqv dien mbuonx nor, cuotv dangh hnangv aengx mitc mi'aqv, hnangv diqv dien mouc hnangv cuotv dangh mitc mi'aqv, mv buatc mi'aqv, yietc liuz lorz mv buatc aqv. Ndau wuov, se daaih njiec ga'ndiev cingx gorngv meih mbuo se horpc zuqc nor gorngv, se gorngv Tin-Hungh nyei za'eix nor, yie mbuo mingh naaiv mingh wuov, zoux naaiv zoux wuov, se gorngv Tin-Hungh nyei za'eix. Naaiv se benx norm dorngx mbuo sienx Yesu nyei mienh za'gengh oix zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo maengc taux daauh. Mbuo mingh haaix ndau gunv hlo nyei fai faix nyei sic, oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh a'hneiv mbuo mingh zoux naaic. Mbuo dorng jaa yaac mbuo horpc zuqc dorng jaa nyei haaix dauh, mbuo mbuo yaac oix zuqc hiuv duqv gorngv mbiuz maengc cueix nyei. Yie gorngv, yie longc dauh auv, yie longc dauh nqox, fai yie longc dauh dorn, yie longc dauh sieqv, longx haic. O, mbuo liemh maiv bun Tin-Hungh zoux buonc yiem mbiuz maengc nor, haaix dauh mienh ndongc haaix nzueic mbuo buatc lunx nyei, mv baac aav dangh hnangv ninh maengc jomc, mbuo za'gengh benx guaav, fai mbuo yaac gorngv mv nzengc, aengx maaih diuh nyungc camv nyei lorqc. Ndau wuov mv zeiz gorngv mbuo bun Tin-Hungh zoux Ziouv ziouc mv haih daic, mv zeiz. Mv baac Tin-Hungh zoux Ziouv, mbuo ndortv yaac maaih Tin-Hungh ndaam-dorng. Dauh mienh ninh tiuv hnyouv fai yaac maaih Tin-Hungh ndaam-dorng, mbuo yaac mv zuqc kouv. Mbuo maaih mienh buangh zuqc kouv jauv camv haic weic zuqc mv duqv bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Mbuo yangh naaiv jiex, mbuo sienx Tin-Hungh mienh se zuqc jangx jienv mbuo nyei maengc da'yietv nyungc, cuei haic, nangv haic. Mbuo zoux nyungc-nyungc daaih zuqc bun Tin-Hungh maaih buonc caux jienv. Mbuo mingh yaac maiv zoux cuotv caqv zuqc mbuo ganh. Maaih Tin-Hungh goux jienv mbuo nyei maengc ziouc hnangv jangx gorngv jiex jaux nor, maaih zorngh dapv jienv se wuonv nyei, mv gamh nziex. Maaih Tin-Hungh beu goux mbuo nyei maengc, mbuo nyei maengc Tin-Hungh bun daaih, Tin-Hungh ganh nduqc dauh goux duqv hnangv. Mbuo mingh haaix ndau zoux za'eix, mbuo suiv mingh haaix yaac zuqc hiuv duqv dingc gorngv naaic benx Tin-Hungh za'eix bun mbuo mingh. Mbuo mingh mv bun deix jauv, mbuo mingh nyei jauv daaih hoic zuqc mbuo ganh nyei maengc. Tin-Hungh deix jauv naaic se gorngv Tin-Hungh buatc mbuo nyei maengc nyei, mv zeiz gorngv Tin-Hungh buatc mbuo maengc, Tin-Hungh za'gengh buatc mbuo maengc nyei wuov ndaangc hingv. Mbuo mingh haaix ndau haih buangh heiv sic, buangh ciouv, buangh ndortv zinh ndortv nyaanh, buangh ndortv longx henv wangc siangx, ndortv hmuangv doic. Naaic Tin-Hungh yaac bun jauv dangv mbuo, mv bun mbuo mingh. Se gorngv mbuo mv bun Tin-Hungh zoux Ziouv, Tin-Hungh yaac sueih binc mbuo mingh. Njiec nqaang ndortv naanc yaac mbuo ganh zuqc dauh zuqc diev. Maiv Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem, mbuo gorngv maaih Tin-Hungh nyei, mv baac mbuo heuc Tin-Hungh yaac mv dau mbuo daux gaux nyei waac wuov hitv hnoi. Hnangv nor se gorngv mbuo zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv. Hnoi Tin-Hungh ceix daaih yiem Yaakopv caux gorngv mbuo nyei maengc se hnangv diqv dien mouc nor. Ih hnoi mbuo gauh buatc duqv hinc jiex weic norm, mbuo gorngv laaix mv baac weic norm COVID-19 taux daaih, mbuo buatc maaih hmuangv doic zuqc guangc hmuangv doic nyei maengc, mbuo maaih hmuangv doic zuqc laaih hmuangv doic nyei maengc. Mbuo ganh nyei maengc yaac fih hnangv nyei, mv hiuv duqv bumv jienv. Se gorngv Tin-Hungh mv zoux Ziouv yaac laengz zingh Tin-Hungh gorn ninh zoux Ziouv taux ih hnoi. Mbuo dauh dauh duqv maaih qangx muangx Ging-Sou nyei waac, dongh deix waac Tin-Hungh zungv goux beu jienv mbuo maengc. Mv Tin-Hungh mv goux beu nor, mbuo zungv daaih daic naaiv. Hnoi haaix dauh fin-saeng gorngv mbuo duqv ziex million zuqc daic mi'aqv. Mbuo zungv daaih benx yietc dauh dongh deix million, yietc ziux, yietc laanh mienh nyei maengc zuqc zorqv mingh. Ih hnoi Tin-Hungh liouh jienv mbuo, gengh laengz zingh haic Tin-Hungh. Yangh naaiv jiex bun mbuo mingh haaix ndau yaac zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv, bun Tin-Hungh yienx jauv, mv zeiz mbuo ganh nyei hnyouv oix zoux. Mbuo longc haaix dauh zoux cai-doix yaac oix zuqc hiuv duqv dingc gorngv yie horpc zuqc longc nyei fai yie mv horpc zuqc longc aqv. Mbuo cingx daaih nor cingx daaih hiuv duqv, mv zeiz gorngv yie longc jienv dauh auv, longc jienv dauh sieqv, longc jienv dauh dorn, yie mbuo oix maaih mienh seix longx, yie mbuo fu-sux Tin-Hungh oix zoux naaiv zoux wuov. Maaih mienh hnangv nor mbenc camv nyei, mv baac da'yietv zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv bun tengx mbuo mbenc orqc. Hnangv nor maaih Tin-Hungh naaic mv zeiz ninh haih ceix fuqv, Tin-Hungh naaic daaih benx ceix fuqv nyei Tin-Hungh oc. Nyungc-nyungc fuqv Tin-Hungh maaih nzoih. Mbuo nor bun 1000 nyaanh mienh nziex mbuo mv maaih nyaanh bun, oix bun yaac mv haih bun. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, Tin-Hungh maaih nyei. Mbuo mv maaih daaih bun mienh hnangv, mbuo oix bun mv maaih bun mienh. Tin-Hungh yaac maaih hnyouv oix bun, ninh yaac maaih bun nyei, mv gunv mbuo qiemx zuqc haaix nyungc. Naaiv yaac mv zeiz gorngv taux Tin-Hungh aav dangh mbuo ziouc tov nor, Tin-Hungh bun 1000 fai mbu'ziex fai naaiv se mv zeiz nor, mv baac Tin-Hungh maaih nyei. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, Tin-Hungh haih ceix fuqv nyei. Mv baac ปัญหา se Tin-Hungh oix ceix fai mv oix ceix. Se gorngv mbuo zoux horpc Tin-Hungh hnyouv, Tin-Hungh zungv ndongc haaix oix ceix yietc liuz nyei fuqv. Tin-Hungh fuqv naaic bun mbuo duqv longx, mv oix bun mbuo caaiv mba'piatv. Tin-Hungh oix mbuo dorng jaa, mv laaix mbuo dorng jaa jauv piatv Tin-Hungh. Tin-Hungh oix mbuo dorng jaa nyei jauv aengx ceix mbuo ganh longx Tin-Hungh hnangv. Mbuo zoux saeng-eix zornc zinh zornc nyaanh, duqv nyaanh camv yaac longx haic. Mv baac Tin-Hungh mangc buatc gorngv mbuo duqv nyaanh camv nor, mbuo yaac haih ceng-hlo, njiec nqaang puix Tin-Hungh mv duqv oc. Hnangv nor maaih ziex nzunc yaac Tin-Hungh daaih mv bun mbuo maaih, mbuo yaac mv zuqc dangx hnyouv, se weic zuqc Tin-Hungh hiuv duqv mbuo yiem haaix nor zoux haaix nyungc, maaih haaix nyungc, mv maaih haaix nyungc duqv longx. Tin-Hungh kungx oix ginv mbuo duqv caux ninh duqv longx hnangv. Hnangv naaic mbuo daaih lueic mv dangx hnyouv Tin-Hungh. Mbuo mingh haaix ndau zuqc bun Tin-Hungh hiuv, zoux haaix nyungc zuqc bun Tin-Hungh hiuv. Hnangv mbuo doic nor, mbuo doic mbuo bungx hnyouv, mbuo mingh haaix ndau zoux haaix nyungc bun ninh mbuo hiuv caux jienv oc. Bun ninh mbuo blessing, bun ninh mbuo ceix fuqv caux jienv, bun ninh mbuo buang waac caux jienv mingh. Mbuo maengc gengh cueix haic, zeiz nyei zien haic. Mbuo maengc hnangv mouc nor, ih zanc yiem, da'dangh yaac mv yiem aqv. Mbuo maengc haih benx fuqv bun ganh dauh se dongh mbuo nyei maengc yiem jienv. Hnangv deix mouc nor, buatc om om nyei norm ziangh hoc, yiem miev ga'ndiev dongh deix mouc aqv, maaih mouc yiez njiec bun miev, ndau wuov duqv cuotv daaih, duqv nyiemz daaih. Dongh deix mouc mingh mingh nyei ziangh hoc, ndau wuov miev ga'ndiev maaih mbu'ziex yaac maiv mouc yiez njiec, maiv ndau wuom njiec. Mbuo nyei maengc fih hnangv nyei. Ziangh jienv tauv jienv qiex ziangh hoc haih benx fuqv bun ganh dauh, mbuo nyei maengc jiex yaac maiv en zingh benx fuqv bun haaix dauh aqv. Baengh orn nyei oc, laengz zingh camv oc, laengz zingh mbuo muangx yie oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv dauh dauh oc, bun dauh dauh haih duqv Tin-Hungh ceix fuqv. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, naaiv bun mbuo yaac zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh ziouc ceix fuqv bun mbuo. Nzauh nyei gorx-youz, yie oix ginv meih, zanc-zanc jangx zuqc Yesu mengh. Liemh zeih youh nzauh goiv benx a'hneiv, baengh orn buangv hnyouv zien naanc nyei. Zien-zien jaaix Yesu mengh, lungh ndiev zoih jaaix jiex nyei mengh. Zien-zien jaaix Yesu mengh, tin-dorngh zoih jaaix jiex nyei mengh. Mouc bun ziangh hoc jangx zuqc Yesu, dengv Yesu nyei mengh daux gaux. Haaix zanc Saadaan oix daaih nduov meih, kaux Yesu nyei mengh duqv hingh. Zien-zien jaaix Yesu mengh, lungh ndiev zoih jaaix jiex nyei mengh. Zien-zien jaaix Yesu mengh, tin-dorngh zoih jaaix jiex nyei mengh. Yesu ninh nyei mengh kuh muangx haic, yie haih ziouc haih duqv njien-youh. Fai duqv dauh dauh mienh hiuv duqv ninh, lomh nzoih tengx yie ceng ninh mengh. Zien-zien jaaix Yesu mengh, lungh ndiev zoih jaaix jiex nyei mengh. Zien-zien jaaix Yesu mengh, tin-dorngh zoih jaaix jiex nyei mengh. Haaix zanc kouv haic jangx zuqc Yesu, hnamv taux ninh ziouc duqv baengh orn. Taux